بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi d-nuɣal nnuba-nwen tacerɛit, imaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri. Yerna, ncallah, bac ad nesqerdec s warrazen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, bac ad teḥṣum deg-sen lewjab acerɛi, ad ken-yenfɛen kunwi akked aytmaten-nneɣ i yeṭṭafar nnuba-agi, yerna i ɣ-id-yettlaḥaqen aṭas n twalat-nsen, yerna i yettreḥḥiben mliḥ s nnuba-agi. Ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad ɣ-yesṭuqqes nniya-nneɣ, lixlaṣ-nneɣ, akked ncallah ad ɣ-yeǧǧ i lmustawa n lmacayix, lasatida-nneɣ, ad nili ɛla ḥsab akkenni i d-tebɣam kunwi, ncallah taɛala. Ass-agi, inebgi n lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k, lɛeslama-inek. بارك الله فيك الحاج، وعليكم السلام الحاج. Sswal n wass-agi, sswal-agi meḥsub d sswal d ameggaz akka, d ayen i iceɣben lɛamma n lɣaci, taggara-agi ttnufun-d kra n tussixin akken ur nennum ara. Mačči d ayen i yellan ar lejdud-nneɣ, neɣ d ayen i yellan i twacult-nneɣ tamecṭuḥt neɣ tameqqrant, i lɛerc-nneɣ, i tama-nneɣ, i tmurt n Lezzayer akkit, kra n tussixin akkenni ilaq umdan ad ibedder ɣur-sent s tiṭ, tmuɣli tacerɛit iṣeḥḥan, yerna d ayen n nnaṣiḥa d awelleh-nni ay yeǧǧen lɛebd lmumen ad yerr aḍar qbel ad teṭṭuqqet tussixin-agi, yerna ad tuɣal d ayen ay yesmesxen tametti tazzayrit akkit lekmal-is. Tussixt-agi, tussixt-nni, axḍaf-agi ixeṭfen Nufel, Nufel Kalab, ad k-id-yehdu Rebbi, ha-kan ad yaker aqcic. Zik-nni, la takerḍa n ccit, la takerḍa n dderya. Xerṣum imecṭaḥ-agi ur zmiren ara msakit, d lmalaykat, ur zmiren ad dafɛen ɣef iman-nsen, ur ḥṣan acu yeḍran akka, anda ad yawi akka wagi ad ten-yawin, wa yaker aqcic, neɣ taqcict tamecṭuḥt, bac balak ad s-yaker kan leḥwayeǧ ad t-yezzenz, beɛd ad t-ineɣ, wa ad t-yaker bac ad yetɛeddi fell-as. Meḥsub leḥwayeǧ am tigi akkit d lmaḍerra tameqqrant n tsertit, imi uɣalen akk aṭas n lɣaci, lḥemdullah, d ayen ay yuɣalen ar akkagi i lweqt, ttaggaden ɣef dderya-nsen bac ad ten-ǧǧen weḥd-sen deg iberdan, neɣ ttaggaden ad ten-ceggɛen yakk ad qḍun, ttaggaden ur d-ttuɣalen ara. Ɣef wayagi, bac i nnuba-agi, ncallah, axaṭer sswal-agi imeɛɛen mliḥ d weltma-tneɣ Nabila i t-id-iceggɛen dagi Lezzayer, testeqsa-yi-d acu n tmuɣli ccerɛit i leḥwal am wigi. Ad nebdu acu d-yeqqar Lislam i tussixt am tagi, ula yekker ad ixdem wayagi, acu ad nebbat awelleh i twelleh ccerɛit ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك, tanemmirt ɣef usteqsi-agi, yeɛni, tagi d-yesteqsan asteqsi igerrzen maḍi. D asteqsi, yeɛni, yettejraḥen ul, amek i qqaren, axaṭer ddenb-agi, ddenb meqqer mliḥ, mliḥ ar Rebbi sebḥanu. Wala rubbama ulac ddin i d-yernan, yeɛni, i d-iwehhan mliḥ, i d-ifkan amek Rebbi yenna-d ilaq ad tḥadrem ɣef tanefsit n lɛebd, am yella di Lqur'an Lkarim. U yeḥder-d mliḥ, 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 mliḥ ɣef tnefsit, i wakken yiwen ur d-yusi ara ad s-ikkes ṛṛuḥ-agi. Ṛṛuḥ d Ṛebbi sebḥanu i tt-id-ifkan, yefka-d, amek i qqaren tigi tura, azal, yefka-as azal i umdan, azal ur yefka ulac ddin, la lqanun, ula izerfan n ddunit, amek i s-yefka Lqur'an Lkarim. U kan ad nuɣal cwiya kan, akka d-yeqqel ad d-nawi ayen yellan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu ɣef tnefsit, belli ilaq ad yili liɛtida fell-as, belli d ddenb ameqqran, d taberkant n tberkanin, d tameqqrant n tmeqqranin, ad nẓer belli Ṛebbi sebḥanu ula d lǧanin, yeɛni llufan-nni deg tɛebbuḍt n yemma-s, iḥeṛṛem ddin-nneɣ i wakken ad tenɣi yemma-s. Ma ula ma yesɛa yiwwas, yumayen, 3 yyam, mazal ur yesɛi ula d ṛṛuḥ. Acu d-nini ma yella yesɛa ṛṛuḥ, ma yella yesɛa ṣṣifa, ma yella Ṛebbi iweṣṣef-it-id, ma yuɣal yesɛa tudert, yuɣal yesɛa lḥayat, yeffeɣ-d. Yeɛni, acu nezmer ad nini? Akka kan, yeɛni, iban belli d yiwen n ddenb, yiwet n tberkat annect-ilat. Tamezwarut, nekki ma nẓer akka acu akka iḍerrun akka n ṣṣeḥ, ad yawi llufan, i d-nniɣ d lmalaykat, mačči ula d lɛebd yezmer ad idafeɛ ɣef iman-is, u ad iruḥ ad s-ikkes ṛṛuḥ, ad s-ikkes ayen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, yeɛni wagi, amek yella kra, yeɛni, akka, ǧǧarnanat akka, qqaren d lewḥuc kan i izemren ad ixdem annect-a, d ṣṣeḥ, wagi d lweḥc, ma yella yiwen yewweḍ ɣer wannect-agi. Tamezwarut, ad nwali Lislam asmi Ɛumar ben Lxeṭṭab, matalan, yeɛni yenɣa yelli-s di lǧahiliya. Tura amek nesmi lǧahiliya? Asmi yella di lǧahiliya, yenɣa. Walakin asmi yuɣal d ineslem, tura wagi d inselmen, akka ad d-ḥkuɣ dagi di Lezzayer, mačči anda yebɛed. Di temnaḍin-agi-nneɣ, ad nettɛic annect-a, ad nettidir di tberkanin-agi. Asmi yuɣal d ineslem, ma d-yemmekti yettru, yettru ayen yexdem. Walakin, yuɣal fell-as asmi yexdem, ur yelli ara d ineslem. Yella di lǧahiliya, yeẓra d lǧarima tameqqrant. Yeqqar-d lḥaǧa kulli, yeɛni, i t-yettɣaḍen, ma d-yemmekti asmi iruḥ yenɣa yelli-s di lǧahiliya. U Ṛebbi acu d-yenna? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Attan laya tameqqrant ɣef tixeṣṣarin-agi. وإذا الموءودة سئلت. Yeɛni سئلت يوم القيامة. يوم القيامة Ṛebbi sebḥanu ad d-isenṭeq, ad d-isenṭeq tagi, ɣef acu i tenɣiḍ, ɣef acu i tekkseḍ kada, ɣef ayɣer txedmeḍ taxeṣṣart-agi? وإذا الموءودة سئلت. Ṛebbi ad t-iseqsi, بأي ذنب قتلت. Acu d ddenb i texdem? Tagi d lmalaykat i d-nenna, yeɛni ulac akk i yexdem. Llufan amecṭuḥ, yeɛni amek i qqaren akkagi, Lislam iweṣṣa-d ula ɣef lḥayawan, ur t-neqṭ ara, acu d-, ssebba, acu d-nniɣ ɣef umdan, acu d-nniɣ ɣef llufan, ɣef annect-agi tura wigad ad ttwalin akkagi, wigad-agi iɣelḍen, ilaq ad d-uɣalen ɣer ubrid n Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad ssnen akkagi tidwilin, i wakken tadwilt-agi ad d-ternu aɛawen deg uḥareb i txeṣṣarin-agi, ad nettwali, ad nettɛici di tmetti-agi-nneɣ, di la société-agi. U Ṛebbi sebḥanu ɣef nnefs-agi i d-neqqar taɣlay mliḥ mliḥ, aṭas n layat i ihedder fell-as. Yiwet n laya yeqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم. Wali kan Ṛebbi acu d-ixdem. Xtar-d laya, nnefs-inek. Amzun tenɣiḍ iman-ik. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Tasurat Nnisa, laya 29. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Yiwet n laya nniḍen, aṭas n layat i yellan, axaṭer tenna-d ad nwali tamuɣli n ddin, tamuɣli n Lqur'an, awal n Ṛebbi sebḥanu ɣef nnefs-is. Tis snat, yeqqar-d Ṛebbi di laya nniḍen: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Balak yiwen ad ineɣ tanefsit, balak ad izheq ṛṛuḥ, alamma kan idafeɛ ɣef iman-is, kecmen-d medden ar ɣur-s, yusa-d yiwen ad yawi cci-ines, wagi n ṣṣeḥ d awal. Wagi Ṛebbi yeqqar-d: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. Iḥeṛṛem Ṛebbi, tesɛa lḥurma, qqaren-as lḥurma, tesɛa lḥurma, tesɛa tilas, tesɛa lḥudud, nnefs-agi. Di laya nniḍen Ṛebbi acu d-iqqar? من قتل نفسا، wali kan mliḥ laya-agi, ad d-itmeḥsisen akkagi tedwilt-agi: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Win ay yenɣan yiwen n llufan, yiwen-agi uqcic tewwiḍ txedmeḍ-as armi tekkseḍ-as ṛṛuḥ-is, amzun tenɣiḍ akk imdanen a Ṛebbi sebḥanu. كأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Win ad tt-id-isellken, u tagi tadwilt-agi ad tettɛawan i wakken medden ad d-nsellek u ḍrufa tixeṣṣarin nniḍen. Tigi neɣra akkagi i txeṣṣarin barakat, barakat. Ilaq ad rren medden aḍar n wannect-agi. Ṛebbi iqqar-d: ومن أحياها, win ad tt-id-yeḥyun, amzun yeḥya-d yakk lɛibad. ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Tagi laya tis tlata. Aya tis ṛebɛa kadalika, Ṛebbi acu d-iqqar? Anda iqqar-d lmu'min, yella ɛmer ad ineɣ tanefsit. Anda i tt-iwṣef ṣifat عباد الرحمن. Acu d-ihedder fell-as? Iqqar-d ur xeddmen ara cci i Ṛebbi, ur neqqen ara nnefs التي حرم الله. Iqqar-d Ṛebbi di wawal-is: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Iqqar-d widak ur yexdimen ara i Ṛebbi acrik, widak ur neqqen ara nnefs i iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu. Am akken i d-nenna, idafeɛ ɣef iman-is, neɣ ɣef twacult-is, neɣ ɣef izerfan-ines, neɣ kada, yella ssebba ɣef ayɣer. Ama ad yas ad yenɣ akka kan ḍulmen, ad yas i wakken lamer n ddunit, i wakken ad iruḥ ad ikkes, amek i d-tenniḍ, kra n lumuṛ deg uɛebbuḍ, ad ten-izemmem, tagi d lǧarima, sufella n lǧarima nniḍen, axaṭer icewweh lǧetta n lɛebd-agi, n uqcic-agi, n lmalaykat-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ula di lgirra, نهى عن المثلة. Yenha Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella aɛdaw teṭṭfeḍ, ula qqareɣ ad tmesleḍ s lǧetta-ines. Wagi d aɛdaw yusa-d i wakken ad k-ikkes tilelli, neɣ ad k-ikkes ddin, neɣ ad k-ikkes lqaɛa. ورغم ذلك نهى عن المثلة. Yiwen n ṣṣaḥabi yiwwas yusa-d yiwen yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan wayen i xedmen i Ḥemza, asmi i t-metlen s-is, kksen-as ul-is kada, wagi d lɛebd ameqqran, di lgirra, d lkafir, ulac acu yexdem." Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لا تمثلوا, ur xeddmem ara ayen xedmen lekfar. Ur yeǧuz ara i wakken ad tcewheḍ lǧetta-ines, tafekka-ines, ad tekkseḍ lumuṛ-agi. وما بالك ad truḥeḍ ad tzenzeḍ lǧarima, lǧarima, lǧarima." Aṭas n lǧaraim deg wannect-agi. ولربما, yerna-d aseqsi lḥaǧ wagi, d awal n Ṛebbi subḥanahu, ɣef acu i d, yeɛni, i d-nerra, newwi-d layat, i d, amek i qqaren akkagi tura, i d-yettweṣṣin mliḥ, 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 i wakken ad neḥfeḍ ɣef nnefs-agi. Nnefs-agi teɣli aṭas, aṭas, aṭas Ṛebbi subḥanahu. Asmi Ṛebbi ixleq-d Adem ɛalayhi ssalam, win kan amek i qqaren akkagi tura, amek i s-yefka azal. أمر الملائكة أن تسجد لآدم. سواه Ṛebbi, yefka-as ṣṣifa lɛali. Ṛebbi قذف فيه من روحه, yefka-as akk ayen yelhan i Adem ɛalayhi ssalam. Amek tura dderya-agi, bani Adam, wagi d dderya n Adem ɛalayhi ssalam. Ilaq ad sɛun azal. ولربما mazal aseqsi n lḥaǧ. Ila i d-teɛmer wagi tura, lǧerima-agi, ad truḥeḍ ad tessukkseḍ tasa. Xaṭer مهما يكون dderya-agi, igerdan-agi, xerṣum llufan ttckayen d imecṭaḥ akkenni, ḥsen amini igzem tasa imawlan-is. Ad igzem tasa-ines, ad iruḥ, yeɛni ulac akk ssebba i d-ibanen wayagi, ulac ḥetta lfayda, ḥetta win ay ixedmen, ulac lfayda, ad iruḥ ad ixdem lǧerima-agi, balak ad yetɛeddi fell-as, umbeɛd ad iruḥ ad yejjaray kra n leḥwal-ines. Yella d ayen ufan tani ḥaǧa nniḍen, lwaculat ttneɛtaben, ttṛebbin-d arraw-nsen, xerṣum tullas. Tullas. Ad iruḥ akka yiwen s nnefḥa, neɣ sin, ad gabren yiwet n teḥdayt, ad d-texḍef-itt. Ad tt-awin, ad ruḥen ad tɛeddin fell-as, tcerref-itt, ad tt-xeṣren, umbeɛd ad tt-id-ḍeggren. Ula d lǧerima-agi, ṭṭuqten cwiya taggara-agi, ad d-inna, ad nbedd am akken yeqqar, nbedd ɣef tizi n wass-a, bac ma yella kra nezmer ad nernu s wawal-nneɣ, s nnaṣiḥa-nneɣ, bac ad teḥbes yir lɛadat-agi tḍurru. Am akken iḍra i nekki, tezmer ad teḍru i wihin, tezmer kečč i ixedmen akka wayagi, tezmer ad teḍru i wihin. وكما تدين تدان, akken yeqqar lmatal lɛarabi. Akken i txedmeḍ i wiyaḍ, lḥeḍrat, ǧmaɛ yiwen ixdem ḥaǧa, yetɛedda kda, ad d-yaweḍ wass ad ixelleṣ. Yeɛni ddunit-agi nehder ɣef laxert. Ɣef wagi lḥaǧ, ɣef wagi ad nernu ad nwali Lislam zik asmi di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Asmi yehder-d ɣef yiwen ay yenɣan yiwen, yenna-d acu lɛuquba-ines, lmuhim. Yefka-d lɛuquba di lweqt-nni, Ṛebbi subḥanahu ulac lḥaǧa anda yekkes ṛṛeḥma, Ṛebbi ṛaḥim. Walakin timsalin-agi, ama d-iniɣ yefka-d